Hayal et, gökten pembe yaprakların yağdığı, gül perilerinin dans ettiği büyülü bir şehir. Minnoş çimenlerde yuvarlanıyor, zıpır gül efsanesini okuyor, pıtır pembe yapraklarla uçuyor, fıstık sepetine sihirli güller topluyor. Bu masalsı yolculukta Isparta'nın gizemli güzellikleri seni bekliyor. Lavanta kokulu bahçeler, cam gibi parlayan göller, gökyüzünden inen altın kapılar. Hazır mısın? Gül diyarına açılan bu kapıyı kaçırma. Minnoş ve arkadaşlarının gül kokulu macerası şimdi başlıyor.